Comment Daniel Waro a découvert le maloya ? Quel a été son parcours en tant qu'immense artiste aujourd'hui ? C'est ce que nous allons découvrir dans cet entretien avec lui. Koman i lé, Daniel ? Ben, gayar, toujour gayar, moin. Eh ben, on est très content de t'avoir pour ce nouvel épisode. Alors, on va parler de maloya. J'aimerais savoir quand est-ce que vous avez découvert pour la première fois le maloya. Qu'est-ce qui vous a attiré dans ce chant traditionnel qui était à l'époque, alors, tacitement interdit par les autorités, pardon, pas formellement, mais tacitement interdit par les autorités en vertu d'une politique coloniale. Alors, vous dites vous-même, je vais vous citer : « Ce n'est pas moi qui ai choisi le maloya, c'est le maloya qui m'a choisi. » Ben oui, pou vréman, parske moin la grandi, konm mi di aou, moin la pa grandi vréman èk la mizik, mé kan lavé la mizik, moin la antann bann séga. Bann séga, sa nou apèl séga. Apré, nana séga maloya, séga. Mé nou antann bann séga. É dan bann séga, ki soi dan parol Michel Admette, maloya kréol, sa lé bien kadansé, dan tout le péi, zenn zan, zenn fi kontan dansé. Apré, nou lavé 20 an, 20 an, moin nana, mi sa dans maloya. Lot i di aou, sa sé La Hop. Gilles Zoron, i shant tous les samedis soirs, Rosalie danse maloya. Ouais, Rosalie, bon, Rosalie. Ou néna, i koz aou mèt la poz dan maloya, dan Black Bottom, tousa, sé Fourcade, shanté par bann Zokari, si mi tronp, moun va koriz amoin, de tout fason, lé pa tro sérié. É mi antann le mo maloya. É i fo oir Ti Rozé kan li dans maloya, bann Henri-Claude èk Marie-Armande té shant sa dan lé zané 60. É donk, mi koz si maloya, mé kosa i lé pou vréman maloya la ? Ni oi pa, ni antann pa, li pas pa la télé, li pas pa la radio, li pas pa. Le son maloya, kan mi antann le son maloya, an fin de kont, le promié foi mèm, kan mon souvnir, moin la antann in promié foi in fèt témoignaz, solman dan la kour Pota Sin-Pol. É moin té zis an pasaz vitman konmsa, parske moin té in ti marmay, moin la. É moin lavé lokazion, la parti laba, fèt témoignaz. É té bouyonn, épi dan in koin, dan in ti podiom, moin lavé kaf té zoué maloya, mé kan mi di kaf té zoué maloya, té vréman le kaf té zoué maloya, sétadir. É moin ti marmay, mi antann sa konmsa, mé mi antann, é mi di, ah, lé gayar sa, moin la zamé vi sa, mé bon. É i pas konmsa. Ziskatan ke, dan zané 71, a partir la, kan bann komine kominis i lèv le Por, parske avan la poin, avan té fé dan la kour privé, bann fèt témoignaz, fèt parti kominis, fèt zournal témoignaz. É la kour privé, ki soi Baba Séli Sin-Pièr, tout bann gran militan, é Sin-Benoi, sé pa Dalo, sé pa koman, Sin-Benoi, la kour Richefeu Sin-Dni, é moin lavé la shans alé Sin-Pol, la kour Pota, moin. Épi la Ravine des Cabris osi, ousa de li la, apré, la gagn zéléksion an 70, sa, bon. Mé la poin maloya non pli, mé donk mi la dékouv maloya, kan sa, la fèt témoignaz, èk Firmin Viry, zané 72, 72, par la, 73, é kan mi oi sa, maloya, mi oi fèt témoignaz, moin na la shans, piske moin dan parti kominis, é sé parti kominis, i ankouraz Firmin, ke li té dedan dopi avan, la fine fé maloya an 59, an kamionèt bashé, tousala, parti zoué Rio, tousala. Sa sé listoir, mi aprann sa apré par bann Firmin, par bann Élie, bann tousala. É moin lé dan le stand, é mi oi i shof roulèr. Apré, mi oi avan le gran diskour Paul Vergès pou le dernié zour la fèt, é navé labitid touzour mèt tout le staff kominis asiz dèrièr si le ban, le komité santral, konm i di. Apré, nou té di, ba, an moukataz, apré, nou té di le Kremlin, le Kremlin té asiz la. Le Kremlin té dèrièr. Épi, i atann le diskour Vergès dovan in voyaz de moun, in tralé de moun. É tousa, militan i sort partou, i atann le diskour Vergès, avan repran le kar, ot transpor, kamionèt, tousa pou rant zot kaz, pou fini la fèt témoignaz. É la, Firmin Viry i shant avan diskour Vergès. Firmin Viry avèk son fami, bien organizé, solman pa an kaba atèr, pa an ron kaba, ron maloya atèr. Non, lé pozé, néna in korégrafi, néna in manièr dansé, néna in manièr, avèk lo ti mouchoir, in vré spèktak, sétadir, é la, Firmin i shant, bann Simon, bann tout bann Lagarig, lo fami Firmin, tousala, bann Viry, Céline, son madam, bann marmay, lo bann, tout otour, lo gran group, in gran group, sa. É la, mi antann roulèr, dou, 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 dou. La, pa rapid, pa rien, pa, i afol pa, la. Dou, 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 tchi, tchi, tchi. Firmin èk son kayanm, son shapo, konm i di, visé ziska dan non di pèr isi anba. É la, alé la. Èk son pous, li zoué èk lo pous, li. Shomin gran boi, sa lé long, ti pa, ti pa, n'arivé. O shomin gran boi, sa lé long, ti pa, ti pa, n'arivé. Son ti voi in pé konmsa, in pé dan dèrièr laba, dan gozié laba. Ah, mi antann, dou, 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 dou. É mi rogard sa, mi voi banna i dans dési la sèn, i dans, i kroiz, konm plizièr figir, alor i dans, té, mi di, té, lé tro gayar, lé tro valab sa, in afèr konmsa. Moin, mi rès konmsa dovan, domoun lé asiz dovan, i atann diskour Verzin, é an mèm tan, i dékouv osi, néna in pé i koné dopi avan, pli ansien, i koné, mé néna bonpé la, i koné pa maloya, la. I dékouv maloya. Si in sèn, si in podium, Firmin i shant, bann kèr i réponn ali, lo pikèr, tchèk, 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 trankil, pa rapid, pa an zèn zan konm la, la, ou sèrvis kabaré, non, la, pi poin sa la. Trankil, konm maloya Firmin. É la, kan ou ékout sa, ou antann, la ou la anvi dansé. Parèy banna, banna i dans, la min in pé ékarté, koman la, la zèl i ékart. Talon i lèv in pé. É la, i konmsi i tous pié atèr la. É moin mi èm sa, mi voi sa, mi di, té, sé tro gayar sa. Sin Benoi Bolié, la komi si lo. Ah, i fé antann ti voi konmsa, i tranm konmsa la. I ral amoin, i amenn amoin, ouais. É la, banna korpion i roul. Pou moin, sé in révélasion. In révélasion, parske mi di, té, koman, avan, té koné pa zafèr konmsa. La antandi séga, mi èm séga, mi èm Jules Joron, kan i rakont son bann zistoir volèr kanar, lé tro gayar, lo toupé, lo fantézi, la lang, la mizik, la voi, lo violon, li mèt dedan, tout lé gayar, la poin problèm sa, Zokari dopi lontan, é Maxime la, tout sa, mi èm sa. Solman la, dékouv sa dan la fèt témoignaz, Firmin, son fami, èk pa bonpé, in roulèr, in pikèr, in kayanm dan la min Firmin, in ti fèr dan la min pétèt bopèr Firmin ou Simon, ou pa kisa. Mi rapèl pi kisa pou vréman té la, mé mi koné, bon. Oté, mi di, non, lé pa posib sa. Koman in afèr konmsa la, lavé poin avan ? Koman na pa vi sa avan ? É moin, i ral amoin, i trap amoin. Mé i trap amoin, i trap amoin, lo koté politik, mi di, pourtan, sa, la pa oblizé shant politik. Sé Benoi Bolié, pi bann fraz konmsa, Shomin gran boi, sa lé long, lé vré, lé in pé filozofik, lé in pé konmsa la. Lé politik osi, mé solman tradisionèl. Anvoyé la dans, lé zinstriman, la voi, gayar, zoli voi. Voi La Rényon, pa bann voi tro trafiké, amérikanizé, konm souvan défoi nou néna zordi. Lé zoli osi, in, mi di pa lé pa vilin, moin, sa, mé solman, pou nou maloya, lé gayar antann bann voi otantik. Voi otantik, voilà. Lo gozié, La Rényon, voilà. Sa, domoun va dir, ah, dézord, ta pa noktir. É la, mi konpran. Bin, sé i ral amoin, i trap amoin, i bat amoin atèr, i soukouy amoin. É apré, mi di, bin, sé in manièr fé in mésaz, sé in manièr shant, piske apré dan lanrozistroman 33 tour, i koz si lotonomi, i koz si Verzès, i koz si Virapoulé, i koz si bann la droit, le bann zizinié, le bann tousa. Donk, i koz si bann zafèr sosial, bann zafèr konba politik, tousa. Bin, donk, sé in afèr politik osi. Moin, mi romark pa tro, moin, ousa li trap amoin. Li trap amoin le politik, li trap amoin pou fé mésaz, ou sinon li trap amoin, moin mèm pèrsonèlman, in afèr i tous amoin. É néna in pé lé dé, an fin de kont, parske moin la grandi dan le politik, la mi voi in afèr konmsa, i gingn ésprim lé zidé, i gingn ésprim le santiman. Mé moin, Ma répèt, ma éséy sinz Firmin, ma éséy kopié si Firmin, ma éséy répèt son vokal, mé son shemin gran boi sa lé long, tipa tipa n'arivé. Épi ma shant sat Simon i shant, é Viré vira, la pa ton larzan ou anbèt anou, oté Armand Barreau, oté tout bann, dizon, bann gro mèr, ou an tou ka bann gro propriétèr, ou sinon bann konplis, sa nou té apèl konplis la droit, konplis. É anou kominis, lé normal, nou sa tap dési zot. É nou la poin le droi shant sa non pli dan télé, ni dan radio. Donk, sa, sé in mizik, li la poin le droi ankor, li la. Bien, anou, nout batay, sé, mon batay pèrsonèl, sé éséy trap maloya la, pou moin mèm, pou mon plézir, pou mon kont amoin. Épi an mèm tan, shant sa dovan demoun, fé konèt sa demoun, parske firamézir, mi konpran, demoun i di, bin oui, sa té tro vilin, é sa té tro soular. Mi antann le kozman demoun, moin lé bien plasé pou konèt, parske moin lé dan le promié débi maloya, moin la, le promié redébi, alor, rekomansman. Parske maloya, dopi lontan, i égzis, la pa Daniel Waro, ni mèm Firmin Viry la fé, sé konm maloya, li di, maloya pa nou la fé. É la, mi di, té, bin, lé tro valab, é i fo partaz sa. I fo nétoiy la tèt demoun, parske ou nétoiy pa le maloya, maloya, li lé, li sak li lé, li. Li sé in mizik, li. Li na, biensir, na le rom dedan, piske i sèrv in pé le rom. Biensir, nora in boug soular dedan, i pé shant maloya, konm le soular i shant rock, i shant, voilà, dan la mizik, souvan, i mèt léfé, voilà, i mèt léfé. Mé moin, dan mon shemin la, ma di, té, ma pa bezoin léfé la, moin. Boir out rom si ou vé, moin pa bezoin. É kan, bin, firamézir, mi éséy shanté, mi shant, mi shant. Mé moin sa koupé in pé, a in moman doné, parske mi dékouv maloya, é mé bonèr, bonèr, 75, nou fé in promié, nou éséy fé in ti promié group. É nou fé akonpagn anou par bann Zazo Viry, bann Zazo, bann René, garson Zazo Viry, fami Firmin, bann kouzin Firmin. É nou, bann boug pli jenn, mé nou frékant in ti pé koman. É nou invit azot fé in ti fèt la kaz, épi mi fé mon promié morso, moin la. Mi komans fé mon promié morso, nou fé in ti piès téat, tousala. É nou zoué 27 désanm 75, promié foi nou mont si la sèn, in promié ti bonom Troi Mar, é nou la aranz in ti piès téat pou nou zoué, épi nou la aranz dé ti maloya. Si plantèr, si la grèv, lisé, tousala. Bon. É la, nou la min dèrièr le do, nou koné pa zoué roulèr, nou la poin kayanm, nou la poin kaviar, konm i di, konm lontan té di kaviar, Firmin la mont anou le mo kaviar avan. É, mé fé rien, nou mont si la sèn, é nou shant nout bann promié morso. Promié foi mont si la sèn, 27 désanm 75. É bann René Viry akonpagn anou. Bann Mito Bordier, bann Rousseau, bann, zot va rekonèt azot, de tout fason, bon. É azot, bann marmay la Ligne Paradis, bann marmay shemin Badamié, voilà, Bois d'Olive, tousa. Bann marmay, tousa lé militan ansanm osi an mèm tan, sa, dan le Parti kominis. An déor, la, an déor le Parti kominis, ou oi pa maloya vréman, ou la, parske, é sé sa, demoun va di, maloya sé kominis. Oui, pou vréman. É nou, nou va fé maloya dan réinion kominis. É maloya, sé pa bann kominis, i fé le Front Culturel Sud, i fé kaba, la kaz Soubaya, Soubaya mèm, kazèrn Sin-Pièr, Bastèr, é avèk bann Simon, avèk bann, koman, bann Gobal, é Maurice Gobalou, é tousala, tout bann demoun Parti kominis. Mi dékouv sa la, é la, mi nouri amoin èk sa, mi shant èk kontantman, nou bat dési in bak, nou ranpli boutèy plastik pou mèt le rosh dedan, pou sakouyé, fé nout kaviar, nou pankor fé kaviar. Mé apré, firamézir, mi sa aranz mon kayanm la, mi sa fé mon kaviar, mi sa fé mon kayanm. Parske kayanm la, mi koné pa li, mi dékouv ali, mé an fin de kont, mi koné ali dopi tan pti, moin, an piès détashé. Parske kayanm, sé koi ? Sé flèr kann. Bien sûr. Épi sé ti grin konflor, ti grin sisis, ti grin tig, néna ta le non pou di sa. É ti grin safran maron, ti grin noir, dir, té mèt dan le stilo pou nou zoué, pou nou aviz kamarad dan la klas ou dan le, bon, voilà. Donk, an piès détashé, mi koné ali, moin, kayanm la. Solman, kan li lé réini tout ansanm, èk le ti matsoka otour, ou le ti kad de plansh sapin, té tro gayar. É mi dans la dsi. Ala mon shemin la rouvèr. Pou moin, sé in linivèr la rouvèr. É apré, konm mi di aou, néna in koupir, poukoué ? Parske nou komans avèk Gaston, avèk mon frèr, avèk bann marmay Troi Mar, Roger Claude, Henri, Jean-Michel, tousala, Nayagom, bann Henri Niobé, bann tousala, bann Biyèl, Sénardièr, bann Marie, bann Rosemary, tousala, ti lékip Troi Mar, nou komans. Mé nou lé déza dan sak i apèl Front de la Jeunesse Autonomiste La Réunion, dopi avan, èk Parti Kominis, avèk bann Élie Hoarau, tousa. Donk, nou lé dan la démarsh politik, nou. Donk, otomatikman, nou réini anou. É kan nou té komans maloya, moin, moin la anvi fé maloya, Gaston i koné in ti pé osi, shakinn i koné in ti bout. Nou la romèt tout ansanm, épi néna i gingn kadansé dirèk, néna i gingn, é amoin, moin, mi sava, mi doi fé larmé, moin. Sé la i ariv listoir larmé, é ke dopi tan pti, moin la di mi fé pa. Alors justement, voilà, on va dire un mot sur ça. Oui. Et après, on va revenir au maloya. Revenir au maloya, ouais. Alors, vous avez refusé de faire votre service militaire et vous avez payé le prix fort puisque vous avez fait 22 mois de prison. Oui, 2 ans au total, et avec la remise de peine, fait 21 mois et demi, 22 mois, ouais. Voilà. Vous avez purgé ça, c'est une peine que vous avez purgée à Rennes, et vous avez écrit vos premiers textes en créole à Rennes, en prison, dans la geôle, sous le titre Romance écrit dans la geôle en France. Ouais. Alors, loin de vous soumettre ou de vous dompter, la geôle, au contraire, la prison, vous a permis de découvrir les autres luttes politiques, aussi, oui, et au contraire, à renforcer vos convictions. Bien sûr, nou té koné déza dopi avan, nou navé dé marsh anti-apartheid, dé marsh kont la guèr Vietnam, dé marsh kont Diego Garcia, baz amérikin. Nou la touzour batay, de tout fason, dési lintèrnasional, dési bann konba, dési an Frans, kan na bann mouvman. Mé solman, kan mi sava, mi rofiz larmé, mé an fin de kont, mi lès amoin anbarké. Si mi rofiz dopi La Rényon, é moin té gingn pa parske la présion, le soin, présion afèktiv, présion, lamour la fami, lantouraz, kamarad, la té malizé pou moin. Hein, moin na pa gingn fé sa konmsa trankilman. Moin la lès amoin anbarké èk le troupo, konm i di, nou té an troupo, nou la. Solman dopi dan lavion mèm, kan moin la rant dan lavion la déza, dopi le konsèy, moin la komans fé le kouyon, hein. Moin la komans di azot momon, tousala, mé bon, la mèt amoin ap. La di amoin, mi sa. La demann amoin mèm ziska si mi fé La Rényon ou fé an Frans. Moin té ankor lisé, moin té ankor terminal. La di amoin, bon, donn amoin sirsi. É moin la di, mi sa pa an Frans. La Frans, mé la, bon. É mon promié morso, zis rézon, mon promié morso avan alé an Frans, mon promié morso moin la fé vréman, sé Mon patri, mon boushé manzé. Lé anrozistré par bann frèr, kan moin té pa la, dési le gran 33 tours, é la troup René Viry, bann Simon Lagarrigue, bann Résistance du Sud, épi bann Gaston Hoarau. Troup Gaston Hoarau, avèk Marmay Troi Mar, bann Kanout, bann Henri, tousala, Jean-Michel, tousala. Mon patri, mon boushé manzé. La mi té anons la koulèr, moin la. Mon patri, mon boushé manzé, mon patri, mon ti kaz an pay, mon patri, mon ti plas travay, pou pèy mon krédi tou lé fin d'ané. Mi anfou la grandèr la Frans, mi koné rienk la soufrans. La Frans la, sa péi gro blan, anou maléré, nou na poin larzan. Voilà, donk, ala, mi donn la koulèr. Avan d'alé, moin fine fé in morso, moin la. Mi sava, dan lavion, mi ékri in ti zafèr, zistoman, pou anvoy pou bann frèr, bann Marmay Troi Mar, pou dir, ala in tèks. É moin la rant dan in ti lavion, moin la zis in ti bouton, in madam té an liniform, la di amoin sa signal d'alarm, té dan in DC-10, an fin de kont, zafèr larmé. Voilà. Mi komans, mi ravaz, mi ravaz, moin néna in piblik, bon, bann, le kargézon lé avèk moin, nou sava ansanm. Mi lès amoin anbarké ziska mèm ni pas an tranzit Paris, anfin, Rueil-Malmaison, épi dispatch anou, i anvoy anou, i fann anou partou, dan tout Montlhéry, sé pa ousa, tèl kazèrn, tèl lès, lwès, tout. É moin, mi sava dan lwès, mi sava an Bretagne, dan trin. É moin, an foutan, moin la, ma parti an Frans, in 31 zanvié, nou pran lavion pou ariv in 1er févrié laba, 76. An plin ivèr. 76. An plin ivèr, moin néna in ti shemiz nilon, le bra lé déor, tou ni kaziman. Moin lé an savat. Ma poin soulié, poin sosèt dan la valiz, rien dan la valiz, na dé linz dedan. Moin lé krokodir, moin lé an foutan, moin lé la, la poin priz dési moin la. La, moin lé an rosh mèm, moin lé an rebèl mèm. Donk, mi sava. Ariv laba, le kazèrn an késtion, fine fé le trin, fine pran le trin dopi Paris. Mé déza, kan i ariv lavion, le kamion militèr i vien rozoinn anou. Li la poin kamionèt, li la poin kamion avèk la bash bésé, rien, rien. Son kamion la, lé roulé, le bash lé roulé anlèr. Donk, li fé fré mèm, é moin lé konmsa, mi anfou. Mi tinn ziska sigarèt, moin té fim ankor dan tan la. Mi tinn sigarèt si mon pié, konmsa, tèlman lé glasé. San fé mal amoin, rien. Sa pou dir aou in pé le degré de kouyonis, é le degré de rebèl, le degré de anraz, le degré désidé, alor, an tou ka. Désidé, désidé. Le degré d'insoumission. Insoumission, voilà. Moin té pa an kolèr, moin, la, moin té désidé. Hein ? É maloya la port amoin in afèr, li, parske li ariv konm in révélasion avan, li ariv konm in fors, konm in zoiyo, konm in zarlor, li lé dan moin. Voilà, Ça vous a guidé. Li gonf amoin, li port amoin, li dop amoin, li la. Moin désidé dopi avan, mé la, maloya la donn amoin ankor plis la fors. Donk, mi sava, épi nou ariv laba, kazèrn laba, Vannes. I tourn an ron in zourné, landmin. I manz, i fé fré, li anfou. Mé la, épi, toudinkou, mi di, bon, la komans di anou, bon, alé, shakinn, alé ranz zot larmoir, larmoir i doi ranz konmsi, i doi mèt konmsa, sé pa le varèz, sé pa le soulié, sé pa koué. Épi moin la arèt debout, mon bra kroizé konmsa, dovan ladjidan, ou sé pa koman, pa son grad tro, liétnan, ladjidan. Li di amoin, qu'est-ce que vous faites ? Vous n'y allez pas ? Mi di, non, mi fé pa, moin. Mi fé pa zot afèr la, moin. Ah bon ? Li komans taz amoin, ou koné. Fé in pé le patèrnalis, fé in pé le, konm in ti zanfan antann moin la. Mi fé le bèt, tu vois. É ou koné, li koz kréol avèk moin, li fé in éspès kréol avèk moin, li di amoin, mi koné, Tampon, lékol militèr, tousa, bon. Mi di, non, mé ou koné, aou si ou vé, mé sa i sanz pa rien pou moin. Je vais pas ranger ma chambre. Oui, non, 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 mé apré in shanm pou ranzé, mé apré in soulié pou mèt, rien. Mi fé pa, rien. La mèt amoin dovan in ot gradé. Le gradé bat si, dan tan la, té la mod sa, hein. Kan ou ronf in kou, ou di ou pa dakor. Ouais, vous allez aller en URSS, vous voulez aller à Moscou, par ici, par là-bas. Mi di, ah, li la poin tousa la. Mi di, oh, mi vé, di, kosa i ariv aou la ? Ou gonf pou koué ou la ? Mi di, oh, mi vé pa fé larmé. Sa mèm. Apré, ou batay ladan. La, li la konpri, li di, marmay la lé tro désidé sa. Li gingn pa fé rien, marmay la. La di amoin, aspèr in instan. Il s'est dit, on n'arrivera pas à le convaincre. Ah oui, la di, bien sir. Mé la, sa i lé ankor. Trap amoin, mèt amoin dan in shofèr, in Gwadloupéen, amenn amoin dan la kazèrn prinsipal. É la, la fèrm amoin, mèt amoin dedan. Moin té in ti pé pèr osi, mi la zamé rant lazol, moin. Mi la zamé rant dan in sélil, dan in prizon, anfin, moin. Mé désidé, dakor, mé kan i ariv pou vréman, sé kosa ou fé, hein ? Ah, bah oui. Ben, puis vous étiez jeune, vous aviez à peine 20 ans. Moin lavé 20 an, moin lavé 20 an. Moin lavé 20 an, parske moin la ral mon dèrièr lékol ziska 20 an kan mèm, hein. Bon. Épi, mi rant. Moin lé inprésioné dan in sélil komine, sélil dan in bonpé, kolèktif. Na bann li sipèrpozé, tousala. Sé ta ki sort si zot li koman, té apré ti brine le soir koman. É mon ki moul poiv, moin la. Mon boyo i sèr, mi di, té, koman i fé la ? Mi voi tout le pé i koz èk moin, i koz, i di amoin, qu'est-ce que tu as fait ? Qu'est-ce que tu fais ? Mi di, non, mé moin la rofiz, moin la rofiz fé larmé. Ah, t'es notre chef, toi, ouais. Mi di, ah, erèzman konmsa, parske moin té mal parti, navé in dizèn déza dan la sélil, mi di, kosa mi rosanm ? Mé la, apré, moin la tonm kamarad, apré, ben la, moin la rant an sélil. La, éséy angant amoin ankor, la, ral amoin dovan le komandan, o zénéral, pa koué. É moin la di non, la pa rien pou fé, pa isi, pa la. La, nou la fé in pé le kouyon dan le sélil, santé, bien sir. Santé, sa sé mon promié zouti, sé santé. Zarm, sé zouti. Té kri lasasin, té moukat azot, sa la. Apré, fors tan, i rod mèt de fé dan la sélil, moin té mèt de fé, sa, la di amoin, la trap amoin, la di amoin, bon, ben, alon dirèk an mézon d'aré. Sort la kazèrn, é ou gingn pa rès tro lontan an kazèrn kan ou lé prizonié. É la, moin la rès 23 zour la kazèrn, é la, la ral amoin mézon d'aré Rennes. Vannes, Rennes, a apépré 100 kilomèt. Ral amoin an konbi. Mé na tro zafèr pou rakonté, ou konpran ? Kan bann zandarm i di aou konmsa, vous êtes de La Réunion ? É la, li trap amoin, moin lé anséné avèk mon valiz, tout la, dan le fourgon, i pous amoin dan le fourgon, an kit ta mèr, i ral, i rod pa le bout. É i di, ah, vous êtes de La Réunion ? Ah, vous devez être emmerdé avec les Noirs là-bas, hein ? Non, mé mi di, kosa mi sa réponn in moun, non, mé kosa mi sa réponn in moun, in zandarm, kan li di in afèr konmsa dan fourgon pou amenn amoin an prizon. Andan mon kèr, mi rir, mi rir, andan moin, mi rir, parske mi di, la kouyonis tro for, i gingn pa réponn in afèr konmsa. Kosa mi sa rakont ali listoir La Rényon, mi sa rakont ali son, fé konprann ali son kouyonis va kas pa bout. Zamé, lès ali. Li vo pa plis ke sa osi. Pou dir in kozman konmsa devan in moun lé insoumi, larmé fransé, é li la di amoin in afèr konmsa, mé oui. Il n'avait pas compris grand-chose, ah, li la pa konpri gran shoz. Li fo vréman, mi koné pa, mé la, li korèspon bien limaz néna si le, koman, le loi, tousala, ouais. Bon, bin, ala, apré, bin, mi rant la prizon ankor pli inprésionan, parske la ou rant dan in gran prizon avèk le bann létaz, le bann isi, bann laba, bon. Épi voilà. Épi, bin, mi ékri, mon zouti, sé ékri. Mi gingn pa, mi pa shanté, ékri L'assassin dans la cellule, mi la fé dézord. Donk, mi tonm avèk dot moun dan la mèm sélil. Épi, mi ékri pou réponn domoun i ékri amoin, é an mèm tan, mon linsoumision i pas dan Libération, in ti lankadré konmsa. Donk, domoun i oi sa, i ékri amoin, na domoun i ékri bann prizonié, na le vié madam Madeleine, tousala, é bon. Voilà. Domoun i ékri amoin, mi ékri azot, é mi ékri an fransé, an kréol. An kréol, mi anvoy tèks pou afèr, mi ékri mon momon, mi ékri, mi éséy di mon momon, trakas pa. Out garson la parti, kont pou 2 zan, parti travay, li rovien. Mé mi éséy kas lé kui, moin plito, bon, pé kas lé kui, moin la an limour, moin la, wa. Bien sûr. Èk mon momon, mé mi koné momon, le kèr i fé mal, lé tris, i plèr, wa. É sa i fé mal amoin osi an mèm tan, in, mé voilà. Alors, ce qui vous a aidé lors de votre séjour en prison, c'était le soutien que vous avez reçu partout, ouais, de la part de l'extérieur, des gens qui vous écrivaient, et puis votre attachement au maloya, à la musique, bien sûr, à l'écriture. Kan mi réponn domoun, domoun i ékri amoin, parske zot, voilà, konm Madeleine, li oi mon non, li anvoy amoin in zoli lèt, in gayar lèt, tousala, avèk lanblèm Amnesty International, tousala. É li té dan in vié moun déza, li lavé 75 an dan le tan la, é zot té bann, dan la guèr, zot té pas dovan le trin, ou zot fami té pas pou défann alé bann solda. Donk, li té soutien bann prizonié politik, tousala. Moin lé toushé, domoun i ékri amoin, in group Amnesty International, koman, an Norvèz, i ékri amoin, mi gingn korèspondans bann dot insoumi, dot fami insoumi, dan le group Insoumission Totale Nantes, i ékri amoin, bann sindikalis Saint-Nazaire, bann shantié, na tousa, na bann, zot i abonn amoin an plis, journal Libération, mi gingn journal kotidien, hebdomadaire, i anvoy pou moin. Moin lé dan le luks, an fin de kont. Moin lé prizonié. Vous avez toujours été soutenu. Moin lé toultan soutni, pa par La Rényon. La Rényon, navé bann kamarad la ékri amoin, nana. Mé, par égzanp, par le Parti kominis. É moin té atann pa de soutien le Parti kominis, mèm si moin té dedan. Zot lé pa antimilitaris, de tout fason. Donk, mon pozision, i may azot, si zot i pronons azot tro. Donk, zot lé oblizé zoué in pé konmsa pou, é si la fin, kan zot i fé in lartik, apré 2 zan, sa, in, é zot i fé in lartik, zot i mèt, ah, i fé ri, i fé ri parske lé plis ke maladroi, lé gosh nèt pou in parti kominis. É i mèt, dan lartik, i mèt, quoique condamnable, voilà, Daniel Hoareau, par égzanp. Donk, zot i kondann amoin, é an mèm tan, zot i éséy rékipèr in pé mon koté, mon rébélion, ouais, pou dir, voilà, antikolonialis, tousa. I fé ri amoin, moin, i fé ri amoin, parske mi di, mi koné, mi kont pa si zot. Moin pa gard dèrièr, si néna in komité de solda, si néna in parti kominis, si néna in militan, Philippe Bern, la ékri amoin avèk son madam, Hélène, défin Hélène Bern, Jean-Marie Wisniewski, la ékri amoin, dé moun konmsa, mé le Parti kominis mèm, li la sèl kondann amoin. Pourtan, moin té pankor rozoinn okin ran ékstrémis, okin ran zafèr, moin té ankor afèr. Bon, sof. Mé mi konpran son pozision stratézik, politik, tousa, mi gingn konprann. Mé i fé ri amoin, i fé mal pa moin rien. Donk mi koné, épi mi koné dopi 75, 76, avan listoir larmé la, mi san néna in viraz, Parti kominis, ke i vèy si la gosh i rant pa laba, si an 78 i rant pa, pi, é stratézi politik, taktik, tik-tak politik, ke moin mi gingn, mi èm pa, mi gingn pa, mé plito an, c'est là où vous vous êtes distancé un peu. Bin, mi konpran, mon parol lé pa fasil. Bon, an 78, kan mi rant, mi fé 76, 77, mi fé la prizon. É avèk vizit momon ki fé mal amoin parske li vizit, li rant, li vien an Frans avèk mon bann frèr, mé solman li vien rann amoin vizit, mé solman moin lé kilpabilizé, moin la, mi oi momon la viéyi, momon lé, É mon tèt i blok in pé, moin la, mé sa rant dan sélil, an plis, té pi a Rennes, té Écrouves, laba, koté Toul, dan Lès, laba. É moin lété bon tousèl, donk ou lé tousèl, sé in mové pasaz. É kan ou kilpabiliz, la ou imazine tout zafèr pou fé. Donk sa, sé le mové pasaz. É, mé an mèm tan, mi di, bon, moin té fine pran mon shemin, mé donk, ala le zafèr, kan mi sort, bin, mi sa fé maloya, lé sir. Mé mi sa fé maloya èk koué, mi koné pa ankor zoué kayanm, mi koné pa shanté vréman, mé mi ékri. Moin la ékri roman, ékri dan la zone, mé sé pa de maloya. Sé in pé bann fonnkèr, konm i di. É Axel Gauvin, i èd amoin avèk bann Lac Passia, avèk bann Alain Armand, bann Chemin de la Liberté, la fé sort bann liv Alain Armand, la fé sort bann liv Patrice Trotta, é Carpanin, tousala, bin, biensir. Donk tousa, nou lé ansanm dan lidé kiltirèl, liv, é Axel Gauvin, li tonm in pé mon parin, li fé sort mon bann tèks. É voilà, mi sort le roman ékri dan la zone an Frans, 78. É la, o débi mèm, mi komans anrozistré osi. Nou, toudinkou, mi ariv, moin néna in morso dan la tèt, i apèl Oté La Rényon. I apèl pa Oté La Rényon, i apèl La Déport amoin. Promié morso, sé, voilà. É mi shant, la amenn amoin laba, té pa pou mon travay, té pa pou mon fiansay, té pou moin fé larmé. Oté La Rényon, oh, oui, té la mank amoin. Té Oté La Rényon, oh, té moin lavé bezoin. Moin la koz an kréol, moin la di azot konmsa, amoin zanfan La Rényon, la fo amoin la zol. Oté La Rényon, oté mon piman matin. Oté, oté La Rényon, oté sa laba na poin. Donk moin la anrozistr sa, mé avèk in voi grav. Épi Rolande Nayagom, in fiy té i shant osi, la anrozistré, mé la fé le voi an o, anlèr, épi, ala, nou la shant sa, la apèl La Déport amoin. Apré le morso, moin la apèl ali Oté La Rényon, mé li néna in morso valsé avan. La, momon di amoin zantiman, ousa mi mèt le dialog, amoin èk mon momon. Momon di amoin, fé pa le kouyon, zoué pa, gouvèrnman la, lé sérié, tousala. É moin, mi di ali, mi di, momon, kas pa la tèt, trakas pa, moin lé désidé, é si, je vais m'en sortir. Sé, voilà, moin, trakas pa pou moin, ou. Épi, kisa lotèr si mi mor dan, si zafèr, é, ou, si ou i mor, si lot, sé pa moin lotèr, sé lé zinstitision lotèr, sé, voilà, mé, voilà. Mi shant sa, épi nou kas ali avèk Oté La Rényon, le dézièm parti an maloya. É moin, mi èm bien osi so manièr la, mé sa nou pé rokoz talèr. C'est sur ces propos que s'achève cette deuxième partie de cette passionnante causerie. On se retrouve très bientôt avec Daniel Waro.